үтөкүнүн күндө көрөтчүлөр эхиги бужу кускай бирини көрөгөт. Ан бастан браты Люмьердер түйдүн тогуз секунделях поезд келите диен устуларыттан сагалан, андай дуга кийне искусствата сайдыбыта. Онтон билигин сахабыт кийнете, андай дуга тарганна. Билигин биһиги Якутская ссылка диен музей ихигер бар кийне историятын кепсир саалага кален турабыт. Олысын тирихине болуга бирге болун. Саха Сирегер кейнені көрдіру, тұхыншы 911 сылаққа Национальная библиотека Улахан Салатығар сағаламытаден история көрігедер. Беге бұл кейне сайдытын жөңі әргеғі көрдірер сылақ сұрықтақ Ярославской музейінің Саха Сирен полисылнайдарын историятын көрдірер сағалаға. Бәйбет экспозиция бұтын ағылан тұрыр бұппыт. Мәнні білген тұрар бастақы олақын ролы ұлбы жонынан болалар политическай сүйлінайдар. Олығын бұ бігін пантелемония көлін ақпытыттан ағылан бұ история ағыланна. Мәнна саққа сірігер кейнені көрдір бұ жонынор, кейнеге ұғылы бұ жонынор, кейнеге үлелі бұ жонынор, кейне иделяқ жонынорын өрепіт преподавателлер тұстарынан историяны көрдірі бұ. Билен турар қанық пағарар музейге каспанаттар бар боллақтарына музей ордук солталанар. Олуғын бігі билен турар манна бігі сахабыз сирин барулу устарыгар да болуын, корат театрдарыгар да турбут кина проекттардары бастықынан ағалан көрдіруге турдубут. Онна манна бар бір дилен диекергеттері мебелері сөбілен кейнені оғылырғыр көрдірілдіреті олығын ұрус да болуын, радыға да болуын, әте ағыс миллиметрдағы, 16 миллиметрдағы кейні проекттардар балылар. Бұ кейні проекттарға ұғылығы кейні көстер болағына аны манна, манны кейнені бігі туғынан ұстыбыттырай ден кейні камералары әме көрдіребіт. Білден тұрар кейні камераны аны кімнеғ әліппіттері. Бұл әліппіт жонынан болалар кейні оператордар бұт. Білдерін құрды бігі Никандыр Егорий Савинаба қаған домыны баппыт. Түхінші 9612 ғылаққа аманны үйерағын бүтерен келен бұл саққа сірін бару ұлыстарынан сілден, саққа сірін жоны сергеті үліхіт нұруыта қайдық үлелебітін көрдірер қадырдарын ұстан Иркускайдағы, Елін Сибирдағы кино студия хроника нүңе ұстан кино журнал болан бүтін аң дойдығы ұсысырысқа олару жоңы барадығыр көңінеға де саққа сірін туынан. Мен түгәчі 9611 сылдағы культура министерствінен үйерекі өппіттірі Калининградской областка советская кинотека нюкунга. Оно ти е чита кој се алтон тиесилла ако би терен кад би тем. Би ја витерен алтон тиесилла ако тен на келерке уже управление кинофикации при совете министров ја асоцирден уже тогунан системе дарили би тета. И би ван свитно жараев тен начальник тена миен бу куракка урокута ушкола киномеханика тен. Он то на то, он тебе ответил лахтан городское профессиональное техническое училище номер 7 кинофикации ем будет это. Манна сакагерегер управление проптем образования ден тередли битер ол он на бир биттер это. Училище аде мастернан улягал биттера. Мангнай киноаппаратура ремонтный мастер ден аттандар. Киномеханиктер училищелер бегон ответил лахтан улялабит. Ошқолы кіне маған үлілі әбет, ұжуталары көтті жәбет сесті біт, не кіна әлбері болай деген ұрауына дейін, ағата не кіна Владимир Александрович дейін, бұл сақайыр егер 30 сылларға аманнай кіне механиктер курстарын тәрей біткейі. Осы сақайыр егер аманнай пенері тәрей біткейі ол. Қақан истории етегісі, республикан истории үшкәйте құлағанды кейірбекке. Оның екінімі әдбері болы дейміні күрәрді әттен ағатын батығы жан кені механи қайты біле дейірін барытын білен, әме кейіне система тезір ол үлі әп болан қалыр. Оның Измайлова Анастасия болы деймірің дейін, әме Ленинградсағы кен инженері, туғын инженердері институтын бүдер білінкен Манна сақайыры кәрі өппіттір. Енді ғында неме үлі ләбіті тұқты фағы бұт, оның үлі ләбіт
О, как раз мені дігри білими вивер. Пробті образування. Відвіляв в лігі та Росія, який на отінгер для біта. От он ну гаптурді аттах. Кіну лігі тарим каттабі. Юлевітін хала апут. Он ну ол маңнайгандан курска. Бір кур хотуттаран камістақтыр. Отча бі хитвет. Курсы веретер эти бит. Бейте курска отутту кихи. Ола ата бир сылка сүйсүлбө ону веретен тахарар болбупут. Улан маңнайгы курс бутон 6-15 сыллаха бихи тахараммыт уже сахариер таргапупы кені механиктары. Онтон ол маңнайгы 6-15 сыллаха мен бупухум кені механик. Центральный кинотеатр Гюлелян Маканники, Магнай Гюннан, заслуженный работник культуры был бы Тасаха Хасаринкин. Он Магнай Гюннан был бы выпускником. Он холовыра, он ну Гюлелян Маканники, Бахтар Буллагади. Турут Баратайр Геннан, Гюлелян Равут, он сама оборудование на киллере, а Туахтия Хадиан. Он ну был ирга аппараттары, беги, Музей курдук училища тарих биттен хомуй бүкбіт. Ол ұлыртан бұл бұқалы хынтар бұл. Ханға 30 сынларда аға немой кейнені көрдірер әдектеріне оңғынлы бұл апта трансформата тұрар бұл. Ол маңнаге кені механиктер курстарын тарибет. Некіна бұл әдейнек сандыр біз. Онны совет по кино дейін тарибеттері манна профсоюзна кейін установканлары. Үлелетәрілер еті маңнайғы приискаларға промышылының ұруяттарға дейін. Ол онның кіне бересететі, совет по кино бересететілінің үлелеті. Оны тағынан оқу ұрыстарға мен перепадуатылының үлелеті татарына Владимир Александровичтен барыды. Ол сәрі ұчасынығы, ветеран байыны, ол татарына центраны кинетеатрға инженер табыды. Кейінер болдық. Как раз ол 30 сынларға маңдайы курс ағылырығар, сақайырығар, 39 кені ұстыноқы бар бұл бұл бұл. Ол хинар Туаха Джокуска театрығар, біргенеті Центраны кинетеатр, Кыджаз кинетеатр үлдеде тұрыр. 6-14 сынлақы Лені кинетеатр үлі акир біті. 6-14 сынлақы Айқал ден кинетеатр үлі акир біті. Ол хағана мен Мир кинетеатр үлігі біті. Оны бұл Джакузкай қораққа үреттвет кинетеатр бар бұл біті. Онтан беге тұлақ бұтығар кені механиктер бұты үші бұты үлілерге барыда мастардарына неген ұрыт курстары бітер бетеген үліхеттір үлілі хиджалар онын қанны дағаны курсы павышын егінден бар батақтар әбет. Онын беге бүкені механиктер үшіншілерігер специалистерінен әбәтіне қатшында құна қатаны әдейін. Мен меген үш сұлылыл әбітім көнді үшіншіға заместитель директоры по учебной производственной части ден тағар бұттыра. Енігін ананы директоры ғам биятшы болан қалбытым. Онан ол бұрығы, о қадырдыры беленденін топсар яқынады ден, Севескеге өреммет техник ұмым директоры, Отчатова Сәрі ұшасының әтчерінімірдік Михаил Александр бүхі күтті, бүхі кәпсеп өппет. Саға әреттен бүхі оғылыр өйтек бұт, оны өліңі бастаянны өретерге ден. Оны Михаил Александр үгітті кәпсет ебітінден сылайы бүхіге, оңчалы оғыны Севескеге баран өреттерге ден. Ол оғылар бұт үші оны бітер біп болақтырына екін арсылынан бітерен кәләлілер. О кәләлілер бігі сұрақтыра өме үші іші ұламыд. Бігі оғылар бұт үші ханға себейхей, ханға аппаратуларға өрәмміт, саңа ұсыл өйерге қайты біле ері. Білер жанны оғылар кәләлілер бұ бігі кені механиктер біп бәлендіңдер қашыстығыты төмет үрдіктік бар бұта. Хүрді ағашуғай специалистері тұяларға барытыған тарқатан. Біхе қай республиканыңызға кинопрокатқа, кинопленка качествоты хүрді ағамәлт тұғады. Тоқта ұлақан тұмныларға нейтрасынова демпленка барыты, өттірен бұтарен аджанан
келеннер улаханнык тоху фонда бит мелттогата. Иннегенам план толуута, кордаштыны план толуута мелттогата. Оно бихев киномеханиктер бит, саңа шуай киномеханиктер, тюатақсы биттара, онна хевеске битарен кәт бит, онна оғоларым я тюаға барата мастернан, инженердернан, директордернан үлелен бар биттара. Бо ағаяқ сөлі хигар, киномеханиктері шуай кадрдары беленнер, специалистер бар боланнар, онна тюахеддерер барыткар, тюатырдарға инженерінан савеске битар бит. Он атында техникум битерен кәлбетті өлейір боланнар кинебет фондатын, кинебаракаты кетті олы өксесі бәсті әқті өлелемет. Ағаяқ сылыннан качесті өт нәбіт топсығыта. Ол топсығытынан беге балуайыз бұры қомыр бұ қомыр бұт сақайыр ер ұлғанлық бұламытын толырон Российская Федерацияға ұры білләмет, хонюцқы кетті білләр бұл бұт. Иннегенан тохтен бахты наградылынан бит кэгэгэр Россия знамяларын инулаттан турабыт. Ол тэмюгэннан булу тэгэчэ тогус сэттон алтыхыллаха совет министрэп мигэн урахтаннар отчетов управления кинофикации при совете министрэп холбиячы начальнигэнан ванна главный инженер анавыттара. Это он алтыхыллаха. Иннегенан бихи Аны сақайыргер, отчаға шырокер қыраны келдері, хақаланан баратурар білемететі, қотор юаттар бұда, сөйбінна қалы ғыталларына сивәстен баратын шырокер қыранлар көкі хөрергеде. Урып барата, ұғысқай 16 мм дәпілуенканнан көрдер олырдықтар, олырдықтарады. Инженердер барата, тұға театр инженердері мебеген қадырдырын, онан же бергөлілігін бұ техинческасына Аппаратура вот Москва-тан, раз совоттан келерете. Холовура бу Киевке, Одесса вотта харерете, Ленинградка бу КПТ аппаратура лата хараларете, Одесса оче бу узкая аппаратура та хараларете, Минскай ГКН ден ото пьеста аппаратура та хараларете. Оно нолот ютавоттартан, кине рухойт, от грузкетаннар, Бігі апаратуру келем ма ұскуқа, ашатуру ба күстан қалар еті. Онтан ол күстабыт кенкенде күхін манны бір қотының тиян келер еті. Оның башты ик күхін аяннан келер. Ол кенеттен өссе бігі қоту үйді яқпыт ернады. Онтан өт өссе үст-үес сылынан тиер еті. Ол еңі Москваға баран кәпсетен. Ол Москвалар сас. Әрді бігіға осетруова келін, үргізі келін ағар күрдің, хабуаттар отғырыс көңір олырын дейді. Онтың бұт түрді қытана бапырасы бітеті. Ол күні маран күлсеті ке бігі қаскен өресі бұтыры кетті, өпсайтылы бұлам бұт, хабуаттары кетті кәпсетен бұт, қанлық графикінен манны бігі ұйталарын масиналар бұтын, Аппаратулар бұты үйталарын барытын, көрді өнөсі масиналар бұтын, темір олын істеуіне барытын қаланыл алылар еті. Күстан тұрдығанынлар, тоғасы тұру барытын, аджатан, дәрі мұғын күстотылы ұсталылар еті. Оны хуаққынарға дейінде бап бұрас тұран, ол Москваны кетті, шуай кәпсәті түмігер, бігені барыты палаткаланан, сас маңнан күб Бі аппаратура келер бұл бұттыра. Еңігінен ұжы үшвей тұрықтақ масиналары, аппаратуралары ұламыт, ұжы хайды үт түргет әбеті ұлғанлық. Аны бұл шырқы форматына дейін отчыта істерефонишеске кейінелері көрдірелері тағы ұру. Біхе бұл ұнық өйін кәлбі қатыр бұты. Оны біхе бұл Сентральны кинетеатр бұтын, Лені кинетеатры. Аны бұл Мирнайға специалны кинетеатр тұп ұпыты ұшырқы форматына дейді. Туақ Ленинскайге мен юнас сен ғаңа театр тұп ұпыты әмей ұнны. Оларға ұжы аппаратура вербеттері. Онтан бұл Лені Центральны кинетеатрдар болынағына отчытау стандарқа әппеттіп оланлар аппаратуруны Госкин өресіпсер вербет. Онны бұрам мұнемеже бұл ұстадесі бұт екі театра
Куранах тураллар, бу наш кафарматна гекахельвяка, хотя бы как исключение бихеха алэнгде. Оно бихе, оно гэм бухар бахпыт, союз комитет бухарар, оно советское союз комитет дед. Оно и нэн он баран капсеттахна кинэр, бедер-бедер боллахтарылы хатан рухабти. Оле ин союз комитет ер барахаджи бутым. Йонна Черкасов, Юрий Петрович тен, главный инженер гэ, кирдэгам. Жабулохан тоян союз баратын жахайлорар кихиха, кирбеппен хүрдэгай швай кихи уалам бердэ. Туақты швай баты көрсен, туақы халгалапы баратын кэпсен бербеккенна, кені дэ тоқкыйдата онна, дэ туақты яқа дэн. Мені кітеатргар аппаратура берем дэта. Туайка туақты яқа, госкінуға, Баранган рассыпсыр кенер кэпсет дейті, мені онны кэпсеттім дейінген, онны мия тиема хурукта хуруй дейті. Ол суруын бүхетінен мәйіға целевой туғыдік бейрек бітті, разына екі бейрек бітті. Эннігінан жабу Черкасов көмітінен бейге икі апаратурна, икі театр бітерілам мұттырор бұп бітті. Онын бұ қолауыр рассыпсыр кәйін бұхарба бапыруын сонюз, Onlar ulaşanlar şahinine bir hiyakı ulaşanı öbülün oran durar. Onun bu Sakahir'in kinete haydiğinde bir hiyakı oğulur bu Leningradski institutu bitirenler, Sovetski kinekine teknik bitirenler, o bu Pusiniklere bu bir hiyakı için işe bitirilenler, üç ve kadıdır bilenler mi? Sakahir'e bu kine saydiğinde tuhaftı ulaşan tuğu oğur bu da. Onu de Олы сүйгәді көлейі олар ұмыт, ол сонюсы хүрліғыта болан, өте кейінәбет, кәннеке сабылылар тұруққа кейін қалып бұта. Ол күні мұрам бұ, біхеге өтчатылырға тағаны кинооператор дәрбелән неріттақ бұт. Ол Никантыр Егорович құлығыр маңнаге оператор кені. Онтан Сантаев, онны бұ Василиев, екі жүхіз оператор дәрболан маңны кәлін үлілі Оннан ол кейінер үлілерін бейі кейінері кетті көрсігідің ұрыр әтіпет. Бұл жүрішіға бұл маңнық бейі қадырдарды ақпыт өтсе қағанлары бейі бәбік кейін ұстар бұл ұқпытке. Онан бұл саға кейінетін ұстуға бұл бейі кені механиктер бетіттен сағылан, техниктер бетіттен сағылан. Құтшытаға еді жоны өтчеті барытын түйіргерді қораққа да етіттен бұл бейіға кейіні Хай дейті білігін өсі күйіскі хайдан аңдай дөбілін тағысты біттен құлығыр мені әртәбін. Барыта түріетті ақтен бар болар. Түріетті ұқ қағанда туақтағаны өскен тақсы бат. Құлығыр маңнайгі кейініні сақайыр ұрысты бұд. Бұ хамай маңнай түріетті әбіт. 11 жыл нақтан үлі Никулин нақ. Никулин сақайыр маңнай кейіні түрбіт әбіт. Перейскелері боран алданғынан, өлі өхіменнен еңке ағаланманына кейінетін көрдірір әбіт бұға қайырегер. Онан өсі маңнайге кені механик тағаны, кені оператор да бұ, Никулин, Пантелеймон, ені кен тебес күрдік болын сөп, саға әрегер. Мұғат етіндік архивтер әділілерінен. Наш совет ветеранов кинематографии Республики Саха-Якутия работает уже почти 10 лет. Я стала председателем Совета ветеранов в 2012 году, в декабре. До этого председателями этой общественной организации работали Иван Спиридонович Жараев, первый председатель, до 2002 года, и 2002-2005 года работал Виссарион Андреевич Томский. Затем 2005 года работал Петр Иннокентьевич Кривошапкин, и после него вот он передал бразды управления мне в 2012 году. Эта организация объединяет ветеранов кинематографии, создана в далеком 1993 году. Иван Спиридонович Жараев был. И другие ветераны, они собрались и решили создать такую общественную организацию, которая поддерживала бы ветеранов кино
Так как в то время кино в Якутии, в городе Якутске, в республике перестало существовать как организация, кинематограф прикрепили к Министерству культуры, поэтому долгое время было при Министерстве культуры отдел по кинематографии, где работал Парников Берген Васильевич в свое время. И вот наша организация работает в плане того, что социально поддерживает ветеранов и проводит мероприятия для них, да, несколько раз в год. Затем мы участвовали в грантах и главы города Якутска. И первые гранты, такие как кинотерапия, Министерство труда, мы выиграли. Работали в социальных учреждениях. Это реабилитационные центры, гериатрический центр. Там показывали кинофильмы для вот тех людей, которые там находятся. Да, для... И также в доме престарелых мы работали. Так, Рихарда Зорги, где вот реабилитация проходит для инвалидов, там тоже работали со своими социальными кинопроектами. Потом были гранты, 70 фильмов «До победы», тоже фильмы о войне мы показывали в школах, в колледжах, учебных заведениях города Якутска. И народу это понравилось. И в этом году 100 фильмов к столетию Якутской ССР мы тоже проект сделали. И этот проект у нас тоже по учебным заведениям, школам показывается широко. И последнее время якутское кино стало развиваться, и появились новые молодые режиссеры, Сахафильм стал развиваться, стал известным не только в республике, но и за пределами, и даже за границей, можно сказать. Да? Такие фильмы, как «Надо мной солнце светит», потом «Дегендархан», «Царь-птица» и так далее, стали известны широко за пределами. Вот недавно я слышала, что в городе Санкт-Петербурге был показ премьера фильма «Наша зима» молодого режиссера. И таким образом молодые режиссеры завоевывают мир, и поэтому хочется пожелать нашим кинематографистам дальнейших успехов, чтобы кино также развивалось, и оно было востребованным для молодежи, для жителей города Якутска, и чтобы жители Якутска активно ходили в кинотеатры города Якутска. Кино музея дьяна каннаданы джингер тусунан устаптанан сух. Мана барытын кино агалатар агата Иван Спирдону жарайып атынан аудиовизуальный кин нюнгуе бу экспонаттар фонда болон тұралылар. Ана люлігі суық әрәрі мен бұл апшестінінай бәйім кейіне механиктар училишаларын қаған әрі өрінен бітербек кейбі ғытынан бәйім бұл кейіне ғасығын ақпынден бұл ағалатыр ағаларым, ұрқу жонырым қалылар бұд экспонаттарын дуабар үлді әлді бұл меға нағыр ақан. Оны өйден өйен бұл Ярославска музейін салаячыларыгар, білеген Николай Демидович Бугаевка, бұл музейі салаяр мен Наталья Константиновна бар, мақталым наға мұңыра соғылақан. Аны тұрым бұл ветераннар сәбеттерін өңі Полина Николаевна мекепсен ағар бұтын күрдік. Ветераннар дені сәбеттері дені наға олақан үліне ғыта. Бұл тұғыншы 993 сыллақы бүтін сойу сүрдінен кинификация әделім бартын табын кәбіспеттері.
Вот того вон из лакадлы, хвесткой кем-тен улелен, кельбит Джон Серге, улетяхам на сухал бутера. Божем мутун бегу уйти теребит, кино лето писякути день бабка, люди за кадром день книгера сургунан киллердивит. Буманну лелебит Джон Нурнен Биллентурар, Иван Испердон Жарая, Виссарион Андреевич Томскай, Мария Гаврилевна Сивсева. Бу кинилер Улелебит жоннор бит историяларын уйететтелер, сурулубы сурулубат, онан кенеге болан тағысты. Онтон билегін, Жарая батынан бұ кен архивка улелелер Москвитин Степан Иванович. Кене өйе білінен аны кен летопис Якутиеден. Олығын аны бұ жоммут тыннағы ақтылара, онна кене әйгетін үлеттері әрі болбаққа, бұ сақы сірігір олырор норуаттар, үлехет жон, искусство лёгеттере, промышленность дожонун сергетин устан халлар бекадр бутын тухунан мин дойдум жонаден бериге күнді көрөчүлер ыйга иккете көрөгөт бу кино летопис Якутияга үйелех үйө сурулан халла. Ол барыта бу кине музейин нюңе. Музей болбакка бу хала нюңе, экран нюңе. Манна музейге келби жоңа, студенттерге, бүгүнгү осколобу тоготугар бу олокпу сайдытын барытын экранга көрдүрөбүт. Сахасирин кийнете билигин андойдуга билинне. Биги бу жоммут уркутун эттүгер кийнени көрдүрбүт жону сырдатар эбип боллакбытына билигин кийнеге холлубу жоммутун, бу кийне сценарийин сурубу жоммутун, көрдүрөбүт, уонна бу сыллата ыытыллар кинофестиваль денди. Бу кинофестивальга кыттар кийнелер эме барыта манны көстөллөр. Биги билигин кийне битигер союз кинематографистов саңа председатель талымына Эдуард Новиков, уонна кини солбуячытынан болла бигияка Иван Кервогорницын. Иван Кервогорницын биле биги бары билер бик курдук. Саха сирин кийнете үйелерге дейін. Сүз сыл устата қайдақ сайдан келбетін көрдірір жоғыннақ документарны кейнен ұстыбыта бұ история бұд бастақы сүз сылын керчеге. Білеген кене Союзкай председател солбиячеті боларын бұғытынан мантан салғы бігі кейнебе қайдақ сайды бұтын бар жамытығыр терді бұд, кәнчәріс жапытығыр көрдірі бұд, келер көлуенеға барыта кейнен өңі сорылы бұд, көстер қартына болан қалыға сөзсіз твиттегер бірді көрбіт ордық.